D aceɛbi kan. Tranquille kan, tlemmast n lɣaci ttɛaceɣ. Ccna-agi, ad k-d-iniɣ xedmeɣ-t bessif, ur t-xedmeɣ ara bessif. Ma cennuɣ, ma yeqqaren dagi s trumit, je me fais vraiment plaisir. Ḥemmleɣ ad ɛaceɣ taɣect, ḥemmleɣ ad tt-xedmeɣ, ḥemmleɣ ad tt-xedmeɣ à ma manière. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, sɛiɣ ciṭuḥ n tmuhbelt deg-s. Akka, reggleɣ akka wakka, akka. Mi ticki bnadem yufa iman-is di teswiɛt-nni anda i d-yers iẓiwec-nni deg umkan-is. Wi meḥkan uḍneɣ, muḥal ad ḥluɣ. Aql-i la meddeḥeɣ, s tayri ma rennuɣ. Wi meḥkan uḍneɣ, muḥal ad ḥluɣ. Aql-i la meddeḥeɣ, s tayri ma rennuɣ. Axaṭer tikwal ad teṭṭfeḍ, ad tebɣuḍ ad tecnuḍ, mi ccna-nni ur d-yersi ara. Safi ilaq ad nemlal swaswa deg umkan-nni anda nemyefk ttiɛad, bla ma nefka ttiɛad, ad nemlal. Akka, skud bnadem yettimɣur, yettaf lbenna daɣen i lfen. Taẓuri-agi, xersum, nlul-d akk ar ddunit-agi, mi taqbaylit ur ttesmiḥeɣ ara deg-s. Akka, win icennun yettak-d xersum ameslay d ajdid, xaṭer taqbaylit-agi, c'est des régions, kul yiwen amek i tt-ihedder. Kul yiwen amek i tt-yettmeslay, kul yiwen amek i tt-yettak azal-is. Tufiḍ-d wid i yettḥessisen, ma yella ur yefhim ara ameslay, ad iseqsi. Ula d nekk seqsan-iyi-d lɣaci acu mu qqaren Milus, acu mu qqaren d imeslayen i sexdameɣ di tuɣac. Mais d taqbaylit-nni, mačči ad k-d-iniɣ académique, mais d taqbaylit-nni nneɣ icebḥen akka. S kra nmenna zik-nni, ur newwiḍ ɣur-s ass-a. D tamɛict ifellaḥen-nni, ixeddmen axxam lexla. S kra nmenna zik-nni, ur newwiḍ ɣur-s ass-a. D tamɛict ifellaḥen-nni, ixeddmen axxam lexla. Nesɛa taqeḍɛit n wulli, nerna aqjun d amwansi, s anda nruḥ yid-neɣ yedda. Nexdem tamazirt-nni, seg-s nečči imekli imensi, nerna awtul d ṣṣyada. Xas ruḥ dduṛ s tuffra, xas akka lḥal iɛedda, ad d-nemmiḥku akk aya, xersum ad t-id-nesmekti. Xas ruḥ dduṛ s tuffra, xas akka lḥal iɛedda, ad d-nemmiḥku akk aya, xersum ad t-id-nesmekti. La la la, la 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 la. Tecfiḍ ass-n di ccetwa, asemmiḍ d ideflawen, lkanun necɛel lɛafya, ddexxan yeɛma-yaɣ allen. Tecfiḍ ass-n di ccetwa, asemmiḍ d ideflawen, lkanun necɛel lɛafya, ddexxan yeɛma-yaɣ allen. Nesguḥer nehlik ara, nerna yettaḍsa nnecraḥ n wulawen. Yeɣli yirrej n sseḥma, deg ɣellay tamzir i d-yewwen, s watus ad iɣ-yuɣen. Tamurt yak nesɛa-tt d ayla, f taddart ur nebɛid ara, tagut fell-as mi tersa, terna-d ccbaḥ i wallen. Anaẓur yettɛaraḍ i wakken ur tettruḥu ara teqbaylit, ur tettruḥu ara tmeslayt-nni, daymi i yesɛa wazal-is, xerṣum akken isem-is, yettsufri akkagi ciṭuḥ akken i wakken ad yexdem imeslayen-nni, meɛna di berra ttwalin-t dayem, tikwal, ad d-iniɣ ameslay balak ur yetteɛǧab ara lɣaci, ttwalin-t d yir netta. Acu leɣna-agi, acu akka, acu akka, mais meɛni, isem-is, lmizan-nnes di la société yetqel mliḥ mliḥ. C'est-à-dire, yettak-d, zemreɣ ad k-d-iniɣ d likul, zemreɣ ad k-d-iniɣ d, neḥfeḍ aṭas, aṭas i neḥfeḍ ɣef Ayt Mengellat, ɣef Meɛṭub, ɣef aṭas inaẓuren nniḍen, ttawin-d imeslayen ɣef Crif Ḥamani, ɣef Lmulud Zeddak, akk ttawin-d imeslayen sya ar da. Lɣaci ttseqsayen d acu mu qqaren akka wakka. Ṣafi anaẓur yettekka di tudert n teqbaylit. Ad neɛreḍ ad nexdem i wakken ad neǧǧ amkan-nneɣ zeddig. Ur d-yettaǧǧa leɛmer-iw anida-kem. Xaqeɣ ksi ɣef wul-iw qesdeɣ-kem. Ur d-yettaǧǧa leɛmer-iw anida-kem. Xaqeɣ ksi ɣef wul-iw qesdeɣ-kem.